Horas, Salum, Jauh, Medjua, Jua. Saya didongani asin orang tua tabahita, boita pajupang muse di channel tahun, channel langsung seterus. Lau paheba-hebahon, nagabe epistel tanggal 30 bulan Pitu tahun 2027. Iba sian 2 Korintus 10 ayat 5 1 10. Jadi adorak sudah mulai tong ko pangidoku tu hamuna asa ulo hamu majuji dongata mas subscribe. Jala mulo saya subscribe kamu dope sa subscribe kamu mah tadani para ale-ale tamai jala mulo gurang nama subscribe kan lasroha. Tudang na mga luluye pekida sonalay na para ratom berita na ulido hita. Alani posrako lo hamu magbagihon videon ya tu pesipata urang bagas lapatanna asabui masih pebagasan pangatusiyota taringotuna tarsurati. Jadi lama mulai pahibahibahon ulota pahibahibahon na tarsuraton tadalo mapadongane nasihat tuhata dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima manggohi ate-ate ng pikiran muna di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Amen. Hata sian buku da badiai na naik si pahusoron di rohata si pahibahibauta di enet sian surat ni Apostel Paulus na badua halihon tuhuria Korintus bidu 10 ayat 5 1 ayat 10 takas majolo tadaha ujuni hamuma dirimuna manang na dibagasak kaporsiaw kamu sulik kitauma dirimuna naso ditadahamudo dirimuna pabuan naong Jesus Kristus dibagasak kamu ay iyasoi sadok na sotau dohamu alay dihirim rohaku tadaw muna do dang na sotau hami alay martangyang hami tu dewata asa unang diulahamu agiyahan na roa dada asahabi idaw na tau naing hamu mangulahon naringgan di pangidorohan nami nakpe songon na sotau hami idaon ay dangarong gugo nami mangalo hasitongani sadok makokop hasitongani do ay lasdor hanami hamu mergugo nakpegali hami laosodo tangyang nami naing gabi tugu rohamuna di bayani husurat songoni dinaholan do piau asaunak posi pabaheku dugroau merguru tuhuaso nanilion ni Tuhan itu au lao pauliulihon dada manigai ope aliak kadongan sailas marohamuna sayulu mahamu patugun jala apuan sadama pikiran muna radutihamu daming asa didongani debata parholong roha jala pardamai hamu masih tabiat mahamu di berhite-hite manabadia na manongos tahi tuhamu saluhut akan abadiai na manongos tabi tuhamu saluhut akan abadiai. Saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohani debata dohot persauran itu di purbadia mahamu saluhutna ido sahak na hamu nanahin ang holongan mertua makan na ubigi na upeop na mangatusi na mangahudot na makanguduhon hatan itu hata. Amen. Hamu nanahin ang holongan di bagasan gorang itu hata apala turpuk epistelon bagi perpuri na sinurat ni Apostel Paulus surat na 2 Korintusi sada Korintus marusaha de mana asa boy mardengkat suliak kana berbedai di huriai mulak tu holong ni roha na siya tuhata jala mardengkat doa lagi si Paulus mamuse surat na asa tu karori pas perdengkanan na sida jalai bagi perpulion
nataza sinak kiningani asa tu karu togu na sida hata wata ngai dokko iso togu anggo bahasa Indonesia na sempurna itu sempurna sikop sadahata di sabutullah teleion poibisan ilokko ne wadisi. Jadi saka patong saka mesi Paulus sikop ikodo sempurna huriei jala sa sempurna ikut terus do odo huriei manak pangiu ni Kristus Yesus menguji dirina mamutib dirina mengujuni dirina paresohon ngasongod dia ibana tarlumuwi paresohon atik na mangudu do haporseaw di bagasan dirina jala mulu mangudu haporseaw ni bagasan dirina totu atusan nama ia pamatang nai bagas joron itu dinde bata manak bagas joron itu Tuhan Yesus Kristus do itu bandodok si Paulus mulu lu hau menguji dirimu na mulu lu hau mengutip dirimu na taring untuk haporseaw ni totu atusan muma na di bagasak kamu do Yesus Kristus i. Songon itu hita memang asa tanda hita namar haporseaon ikut tajakot do Kristus i bagian ni nguruta jala Kristus i masih dirita lao menugu-nugu hita lao mengendalikan dirita marpabainan nadenggan unang madong pabainan darwa ina si Paulus tohori ikut sempurna do ikut tugu do songonai do ngi Tuhan Yesus katua kasih sianna di Matius 5:40 ikom mahamu sikop mulut tada di Matius 5:40 kamu harus sempurna seperti Bapakmu adalah sempurna inaduisi. Jadi memang agak asing-asing go akan terjemahan si pata kiran sumber dungu berengo. Tapi sebetulnya di sian hata aslina hata nasarupa do dipakai. Jadi ipiko sudengkan do rohamuna songon amamuna di benua gidang na sudengkani na sudengkan rohainin na. Kamu harus sempurna seperti Bapakmu di surga yang sempurna. 5 Matius 5:40. Jadi sosi Paulus madokon ikonulu dohamu patugur jala ikut tugur dohamu. Lapatana terjemahan bahasa Indonesia ini dok ikut sempurna dohamu tong. Ala teleios do tong hata ne pakai di Matius do di 2 Korintuson. Bahasa asabu sempurna tong lagi. Bahasa ikut sudenggan. Bahasa ikut tugu bahasa bu itu lah pato anggo sutugu do dia bui manidang ite dia bui mangulu anggo sutugu do dau mana ruhet jala ka Kristepe si untuk Kristus unang maruhet manangi dia pe udang ruhet haporsiaon na terlumubi jadi ngulu da pe udang ruhet itadon alana mulu saya ruhe do urado rokat tu na lugu no ni manangi busun abatangaek kan. Jadi memang si Paulus sanggup gali dah. Alai nak pegali ikut tugu tu. Ikut tahu do di bagian Tuhan ni si Paulus. Jala hatawota unang ba markat tu halak. Hatawotai masih utuh Yesus Kristus hobartu pamutenot taringot tu dirita arong gua porsiaw tau nangdang ha porsiaw na mangulu idotong ana marlaku do ha porsiaw ni do na pangulu ko ha porsiaw ni do da pamelupo ha porsiaw ni do da pamonako mabai sudi monako maraloho sudi aka hamaolo narong giburtimion kan itu jadi banda saya di sosi Paulus setong asa mulu pajupang akan na sempurna semua si Paulus mulu rei bana madapat tu kuria ini madawu na tungate
Ai ma bolo ro aposteli tu huriei hape huriei mecolecol ruhe para ngaung da kegairahan di si da ngaung da gawe sila halas sonoto jadi alai gotu guru go sempurna do huriei ngamar denggan da sida alai unak kola mardengka songoni ikum ma satu na tugu ka porsian da sida satu na sempurna porsian da sida berdoa tu sido memang natar suratoni do si Paulus ate buaya no tadani na tugu baulu mamutuk patugun dala apuan na ikonolo do hita ditugu-tugu ka pasteli apalagi tugu-tugu Tuhan Yesus Kristus mariti bari tena uli lau patugu ka persyata lama ba sempurna hapangi hutota tu Tuhan Yesus Kristus jadi opialia karongan say lasmar hamuna say ulu mahamu patugun jala apuan din natong dani jadi buuna ngatong sa holan na roha manusari hita daong si Paulus turi lagi dokon terus teranggo dang naroi mana manegay alai pauli ulihon do iko surido hita membak pauli ulihon ngoru ni partodion ni huriei kanu para Kristen jadi alanido benda ikubui masih apuan ikubui masih pengotan ikubui masih tabor-tabor di hapor siauni hidup tonga satu gua sa sempurna anggu subuh semua ni ba tong mai hari susaro tongi ai kodak kola sahalak perlu tugu dak pola sahala sahalak perlu sempurna ikut sudido ruas ni huriei sempurna di parngoluon sempurna nang deha persiaon hamuna mang dot tamunenang jala perbuini etong bolo nunggu mangulu ha persiaon ni batur bodo sada sapikiran ate sada mapikiran munena si Paulus memang akan natugu ha persiaon na bodo murah pasada pikiran anggo marasing-asing go persiaon na maului merdungu saroha sa pikiran bahwa memang song kita nasik penideng yun ni halahan asik penideng yun ni halahan banadang buita saroha sa pikiran do akasik sejauh bay akan naso sarupa do ha persiaon ta tugu pi ha persiaon na tugu ha persiaon ta ala so sarupa adang buisa saroha sa pikiran ida alai alahita nong manidangi ha persiaon ni jalan nunga isurato ni song rumusan ni penidangyon di aporsiata tanda asabu itiput tatakas ate hata aporsiaon nani banyak kaposteli do hata aporsiaon nong ni rumusun ni dongan di konsili Nicea do di konsili Konstantinopel tahun 400 atau 425 do tahun 400 busada jala ima hasim pulen di sudi aporsiatai ikonolori ta tugu di si jala sempurna tadi da perbuena jala perbuena da dewanai tadana tugu jala tadana sempurna hita tutuba bolo mardame redo tatta madame aido pude di Tuhan Yesus Kristus roi wana buat dame do tutano alai dame na seri bana anggo dame na siya tanodo dangong ibu ini mana budeng gutar ngotusi ate jadi asa bolo di tongat-tongat ta parholong roha jala pardami tutukon sudidu hita giat iko sudidu hita marsigugu patu pahon dame di bahasa ngurutnya sendiri tudang dame tudongata nasing dame tu huriatta dame tu tongani masyarakat dame di negara tong masih reina dotok sudidu ni dan bui telpang ate jala terus terang bolo akajol mana merdame do na tugu ka porsiaon na so goyang-goyang akaido na bui pasato numba na badia to karongan na takola numba purtiwi ada ngumba si pauda-uda alai umba na badia do tadana
tu takas marparsauran di bagasan holong roha akan aporsea tu Yesus Kristus jala totu masih tongosat bido akan aporsea itu ate hidup bana taban akatikting pawa hotabi molong na maniktik ko nakamulateo dahil ko pardulu do ko tabi tu hamu sude akan ay nawolongan berarti roh ay pasatu pilihan namin yang dia matungi pas-pasu tuatay ta salu na inato. Jadi lau mangarahuti salu na lau mangarahut haposyauta na sempurna na tugui haulota sarwa sa pikiran haulota patu padame na sumurung na setuata Yesus Kristus itu katongan inguluta di atul mota tutu ido di materaihon di pasu-pasu na pinasaan si Paulusi didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus do tolongi rohan dewata ama do persauran itu perbadia kita salhuna sadok dewata tas itu lusadai karejo di hita asal gitu karutong degan sikup sudenggan sempurna tugu ngulutai anain alongan. Jadi posdo rohaku sudah hita didongani asini rohan Tuhan Yesus Kristus do tolongi rohan dewata ama do persauran ne to di purbadia. Amen. Artanya kita Jehovah dewata ama nami mau liate Mario ala di dadasudo hami asa ulu hami mengujuni muji diri nami mamering atik na tuguru porsiaun nami atik na sempurna no hami na mangihutu Yesus Kristus ngok Tuhan nami na sempurnai na tugui na sudenggani jalan mulu harapotak kami Tuhan urak tugu porsiaun nami urupi mahami lau patuguhon diri nami asal tunglam sikup tuk sudenggan sudi songong na pinangidu ni Tuhani masa di bagasan bulu namion atau dongani mahami do asine rohami do tolongmi ale de bata ama do persauran itu di purbadia ma na turus masuk hami tujulan naon alani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin.